Malɛ, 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 cä kɔn diaal nɛr. Ɛn mama mual diaal tiɛ gat mi ba bä lar jɛ tɛ̈th luaac mi ci lɔcdɛ jiɛk gat ni Rɛɛth Peter. Ɛ jɛn pan jiäkni rɔ pan kɛ ɛ la nhɔakä gat mi jiäk rɛy riɛk kä cɛ jɔɔc jɛn ɣöö jɛn i̱ ɛ gat Nuäärä. Lɔcda tɛth kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ ɛn mama mual diaal. Pan cɛ lar ɣöö wec gua̱a̱r wec Nuäärä mi gɔaa ɛn kä lɔcdä mi jiääk ɛ bä kueth. Ɛn ci lɔcdä jiäk pan kɛ bidio pan ɛ cä la̱t. Rɛɛth gatdɛ jiökni ji̱ thilɛ mi ci la̱t, thilɛ duer mi ci dui̱r gatdɛ cäŋ ɛ kɛl kɛ thuɔ̱k. Cäŋ ɛ duer mi tɔt mi ci dui̱r thilɛ jɛ. Kɛ raan mi jiäk lɔcdu kɛ kui̱ do̱r mi jakä dee lɔcdu kulɛ jiäk kɛ ŋu? Kä ŋa̱t dee ji̱ guic ɛ ɣöö tëëkɛ riet ti jiäk ti ci la̱t. Tɛth lɔcda kɔn Nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n Nuääri kɛɛliw gaat kä tɛth lɔcda kɛ yɛ. Kɛ mi tëë gaat Nuääri piny mi cuŋ mi lar ɛn ɣöö mi lat kɛnɛ i̱ ɛ mi jiääk. Kä ci Kuoth Nhial kɛnɛ piny cɛ wä lɔc gaan kä ti politician ni diaal. Ni kä Bentiu kä Pangak kä Lɔw Nuäär kä dhɔr Ji̱käny. Ɛn man Nyabor jiök ci lɔcdä tɛth ɛ rɛp ɛ rɔɔdɛ. Cä Kuoth dapä dee cɛ la̱t tɛth luaac. Yɛn ɛ nyieekä diaal tin ci käny raar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kä do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Ɛ mäni ŋuɛ̈ni diaal ti ci käny raar kä do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Ci lɔcdä tɛth nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Ba ben jiökni ji̱ gatdä ni Rɛɛth lɔcdu a ci jiäk thilɛ ti jiäk ti ci la̱t la ni ɣöö do̱r a bum. A wänä kɔn kɛ wä nhiam kɛ ciöt Kuɔth. Kɛ gatdä kɛl ci ruac mɛndan. In raan mi cɛ ji̱ kɛn ɣöö bɛ duŋdɛ bɛ la̱t. Ku com ni jɛ kɛ duɔ̱p naan guic yɛ dee Yecu kɛ jɛ. Te dan a lɔr ko̱mi guic yɛn ɛmɔ dee i̱ pa̱k thi̱n dhɔr Nuäärä gua̱a̱r bi ɣööŋ kä Nuäärä nɛ kua̱l a la̱t ɛ kɔn manda bä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Canɛ lät. Ca ilo̱ŋ kä man mä Nuääri diaal ɛn ɣöö ruɔ̱p bä ni kɔn dee kɔn ka thöp kɛ kui̱ gan kɔn. Thöpnikɛ. Thöpnikɛ lɔr. Kɛ ten mi lɔr thöpnikɛ. Kɛ lɔc mi la lɔc dee Nuääri thöpnikɛ. Lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ rɛp rɔɔdɛ la bi man wunä. La bi man Nyabor jiök. Ciek la nyieth.